Mbilia ciakwa nkethi buri wirigiro bwakwa ntuku iku nwitite na mbere bwea ka nkwate weni kiri nteto cia Meru TV muthenya mbitawa Tiri Mbabu. Na mbeca cia cash transfer iria ciithiritwe ikigwatwa o mweri o mweri kiri kuuma kiri thirikari, baingi baana ba ntua ni bethirite baikilukira kinyamara na bwa wagi bwa mbeca. Ikuringana na murungamiri wa mantu ya icio mbunge kia Mara, David Kimathi, wite itumi bamwe ba kwacia mbeca ii ni kuri na bara barutirwe kiri system nontu bwa utwika bakwamukira mbeca cia pension. Marikwetu wa nteto Ndagara Waiguna no tubanganiritie riboti ii. Kuumania na kiriro kiriritwe kwa igita na aana ba ntigwa baria baithiritwe batari na aciari. Kuumania na wagi bwa mbeca cia cash transfer iria ciithiritwe ikigwatagwa kira mweri kuuma kiri thirikari. Abitha murugamiri wa mantu mama kiri gicigo mbunge kia Mara, David Kimathi, nabumiritie kwariria giuntu giki. Kurai na, kwi kagita kurai na problem ya system, yatuika kwi iria irathiite down. At the same time, ona kwi o kagita kangi, kuri o bo bararutitwe gi system, lakini riu ni bambiritie gucokua o kairi. Koguo baria batiumbite kuriwa mbeca ciao mithenya iria iretukite au, ni tukubera betere payroll ya mweri uu yauka, nio tukamenya fate yao wega. Kethirwa nika bati gi system, kana kethirwa nika kurai na makosa ki system, batuika batikwoneka. Aga Kimathi agitariria gitumi kiongwa kia bamwe kurutwa kiri system ino. Arutirwe gi system, gwi kumwe tukuraitha tukona reason ya gitumi baumba kurutwa. Ta pengine muntu akethirwa aragwataga pension, atiumba kwithirwa akinenkerwa mbia cia pension, na acoka anenkerwa ino cia cash transfer. Bangi kwi bangi bakwithirwa batikugwata mbeca iu nontu bwa pengine kuremwa ni gutonya ki mutandao. Nabo ni baguka obisi, tukabatetheria, bakaregister na Safaricom, nikenda baumba kwithirwa bakinenkerwa mbeca ciao gwitukira kithimu. Kiripotera Meru TV ndi gicigo mbunge kia Mara, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto Ndagara Waiguna nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na twite na mbere na nteto cietu, MCA DM Kiogora na uria watirite kanya ka mwandiki munene kiamene kia Mbas naugite ati ni bathukanite na Mugambi Imanyara. Kiogora augite Imanyara nonenkanite kiri micemanio mwanya mwanya ya kisiasa ya kiama kia DCP na ni kiutati na mawatho ya kiama kia Mbas. Nkuruki naithurite ati kuringana na iamba riria riri koti ya Nakuru, Imanyara akengwa kiamene ki buru. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Okiambi no tubanganiritie riboti ii. Mwandiki munene mugwatiri wa kiama kia Mbas DMK Kiogora naithurite ati Mugambi Imanyara narikite na kweberwa kiamene giki, amwe na kwithirwa ntuku irari au kanyuma ni barari bakugwatana na kinya kweberia magamba jarari kotine. Bagwatanirite at that point kumucokia kiamene baigi Supreme Council. But nandi mucemanio jwa NEC jugwikwa Aramisi nthiru, na members ba NEC baaraniria, bari ba opinion ati Mugambi aticokete Mbasi na ena best interest cia kiama kia Mbasi. Nontu bwimwona na Kawira na ara kwa UMP. Erunene ukamwona DCP, waigua DCP ni ikurwa no ukurwijithia. Aukene ageta kwa register political parties, akagura kiama no gigwitwa Mazingira Greens Party, agekira rais bawe bari officials, ageka kiri au. Na no akuririra Mbasi. Nandi NEC e resolve, nandi itimwitikiria kairi ucoka kiamene, twauga twenderee. Ni igamba riria, ni igamba rimwe akithwa ritigere, riu riri Court of Appeal Nakuru. Kuringana na DMK, Mugambi nonekete kiri micemanio kathumba ya biama mwanya mwanya, na kinya ethira agitumithia imwe cia shati cia kiama kia DCP. Na riu kuringana na DMK ni ati Mugambi aticokete kiamene kia Mbas na njira intheru, gitumi kiama giki jukitie itagara ria kumweberia kiamene kiu. Uni ndapromoterwe kuma gi giti kia Director of Elections, ndegita Deputy Secretary General. Na ndi Deputy Secretary General, na ndi uni Acting Secretary General, nontu Secretary General ai suspended, na tutiumba umudismiss at this point, nontu bwa igamba riu ri koti netire gu contest suspension yewe koti. But iri in effect kuringana na Supreme Court, niyo naugire ikare in effect riu ije itegere igamba riria ria Kericho uria rietire. So, as long as e suspended, uni nkethwa ndi acting secretary general wa kiama kia Mbasi. Na mwisho all the best, nawe aretere kiama kia DCP. Nontu inkwona inya naraitire t-shirt cia kura cia senator, akiugaga, ai DCP na t-shirt iu inya aritite ya kiama kia DCP. Utiumba ukara DCP ucoka nuga nukwenda ukara mbasi. I kiama tu akwenda kuthiria ni uthuku. So, ankamuuria aume pole pole, ethira naumite na ethirwa atiuma tukamwita nontu tumucindite magamba jonthe jaria jari koti, iriu rimwe ri Court of Appeal, na inya rio ndi sure tukamucinda. Ni untu riu DMK yatumirite kurungama giti gia seneta aja kauntine ya Meru na kumenyana na Mugambi ndebene. Gwatuika ukeja utuika gucokua kiamene, na turi antu bathatu, uni we na Mwenda Ithiri baria bocwa giti gia seneta, tugeta ki nomination. Ntiukira nomination, tugeta ki nomination, we agree na ara mbere. Kwou nandi kethira ai sawa sawa gwita nomination, na tukathithia those nominations. Eja ucoka na acoka, tuge for example, a reinstated kuma gi suspension as Secretary General. Uni nkethwa nandi ngacoka gitine giakwa kia Director of Elections. Ini nga conduct election iu. Muchujo juu nandi nontu iu uni secretary wa National Elections Board as the Director of Elections. I will conduct a free and fair nomination ya kiama kia Mbas, ya candidate baria bakethirwa bapingene. Nkiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Ibwa Mutugi wa Kiambi. Na DCC wa South Imenti, Mary Mwangi, nathithitie mucemanio na atongoria ba sub-county ya Nkuene Mitongo nikenda kwariria witi na mbere bwa sub-county. Ni kiatho kana ni atongoria kathumba nibaukinyitie mucemanione uyu batongoretwe ni APS Mugambi Gitonga wa Miitu, uria ni wa sub-county iu, mubunge Daktari Shadrack Mwiti, MCA Martin Koome Makasi na kinya Evans Mawira Kari na kinya atongoria bangi ba matura. Mwandiki wetu wa nteto Jeff Gituma no ina riboti ii. Nawe DCC Mary Mwangi nathithitie mucemanio obisine ciawe muthenya jwa naarua. Mucemanio juretete amwe atongeria ba matura kiri sub-county ya Nkuene Mitungu, na kinya PS wa Miitu Mugambi Gitonga na mujumbe wa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti. Ni aria akiaria DCC uju augite aretete atongeria baba amwe nikenda bagategera mirandi ya thirikari ithirite igikinyaniria, na kinya mirandi ingi iria bakwendekithia thirikari ithire ikibathondekera. Location B. Shule za Rwompo na Kigane na kwingine ziko namna gani? Agriculture, mifugo huko daktari, iko namna gani? In all the locations. Maendeleo, Bwana PS ako na mambo mingi sana atatuambia. Tunaendelea kuchunga miti namna gani, maneno ya environmental conservation. Security wise, tuko namna gani? Tukisha sasa pata hiyo committee, itakuwa the strategic team. Sasa tuendelee na kushauriana, alafu tutakuwa sasa, ninawaita a leaders forum. Leaders forum ni ile mulinipatia committee, tumeongea hii wakati huu miezi 3 ama miezi 6, sasa tuna congregate tena. Tunaangalia ile tumefanya na ile ingine tutafanya na mambo mapya yale yametokea. Hiyo ni agenda mzuri ama sio mzuri? Niliona ni mzuri tukuwe na strategic direction. Na tukishafanya hivyo, then tuna congregate kama constituency, ndio inakuwa pia rahisi kwa waheshimiwa. We get now the team from Igoji. Tutapata smaller team from Abogeta. Tunapata smaller team from Imenti South, that is Nkwene Mitungu. Sasa tunaangalia kama constituencies, priorities za Igoji, Abogeta na pande hii ya juu. Miunda. Hiyo imekula pesa ya familia, madugu wamekosana, wanakatakatana, gender-based violence inatoka juu ya hiyo. Number two, we have a dispute in Meru Tharaka border pale. Tukiweza kusaidika hiyo pia, we are doing our best with the Chiakariga team to restore peace. Assault cases, OCSs, you can bear me witness pia hapa, they are ni mingi. Theft cases pia hapa na pale. Left, tuko na gender-based violence, illicit brews and drugs na youth unemployment. Ni mantu kinya jagwati mbaru ni MCA Martin Koome Makasi na Evans Mawira Karia, na kinya kuromba ukaria miankene ya Meru na Tharaka Nithi ithire igitegerwa. September kwina intake. Uu na Mawira tugwatanirite twikie aana babaingi, as many children as possible. So, baria benja, naabu nturene, wi mutongeria, machiefs baria twi nabo, ba Timothy, tegeni ntura. Itwiteni aana nja, bete technical, mwana ari nja na akuria irio. Ati kuria? Na akamata tuirio twawe akarijere cukuru akithoma. So that we can transform our society. Na Tharaka, hapo tumekuwa na shida mingi sana. Tulichomewa hospitali hapo, tukachomewa your chief's camp office ikijengwa hapo. Na Madam DCC, I think tukikaa ile mikutano ya locality huko ya locations, we'll address one or two issues because watu wa Mbeti wamekuja kwangu wameniambia they want us to restart the projects. Ndio tuone vile tutasaidiana hapo tu sort hiyo maneno. Hayo mengine, county government, tumesikia maneno yale yameelekezwa kwetu. Watu wa agriculture, Makasi is our chair wa budget committee, and I think tulipitisha pesa ya kuajiri extension officers na hao agricultural officers, kwa hivyo zitafunguliwa immediately we establish a county public service board ndio waweze kukua employed. Akiaria PS Omitu Gitonga Mugambi naugite micemanio jiji ni kioria kiri mathina ja gukurukirwa ni antu ba guntu guku. Nawe mujumbe Mwiti nateterete bunene ndiunga Amiru barathithitie kiri garo ya President William Ruto. Mbere kwi mantu ndona ja, a lot of things have been raised here. But the good thing, Mheshimiwa, our leaders here, they have the challenges and they have the solutions. Because most of the things which have been raised, there is always somebody else who has spoken, giving a solution. And I believe our secretariat, wao watafanya strategic plan, they have taken note of that because solution are grown right from home. And that is the best solution we can have for anything. Tukethirwa twina problems cietu tukimenyaga na tugatwicwaira solution. Kwou ntuku ya narua, ntuku very, very important. Tulikuwa State House, msione kama South Imenti haikupata kitu. Ile project ilisomwa ni ile ya zamani, na yetu ile ilikuwa ni ya Uruku. Kwa sababu ile project ziko, president au serikali imesema inamalizana na ile project ambaye zilikuwa zimeanza au zimekuwa tendered. Now, barabara yetu ya Uruku, mimi nilikimbia nikisaidiwa na ndugu yangu, ikapewa pesa na imeisha. Na ndio bwenda twe wengi iriku. Iria tutaromba ntuku iria icio augire. Barabara iria ndombete na cie njirene, cieterete procurement mbeca itikung'ana. Ni barabara ya kuma Kionyo, Kanyakine, gwita Kithino, na kuma Mworoga, gwita Maraa, Kithino, Mitungu. Iu nio mpingene nio yeewa mbeca. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibea Jeff Gituma. Na atongoria ba kanisa ya MCK Boroga nibauritie antu arume kutonya kiri kwaya cia kanisa nikenda kukethira kuri na ngananio nontu kiri kwaya imbingi ya kauntine ya Meru na kinya Kenya yonthe antu aka nibo bethaira baingi. Nkuruki atongoria ba kanisa nibakuria akari ba Meru kwambiriria kurita ndwimbo cio nikenda bakuria yewa biu na kinya untwire bwa Ameru. Mwandiki wetu wa nteto, Mwende wa Laiboni, nwina riboti ii. Kwa kaita karaya, kauntine ya Meru amwe na Kenya yonthe, kwaya iria mbingi ciithaira ciuyuri ngekuru aki. Untu atongeria ba kanisa ya MCK Mboroga bachumiritie na kuuria antu arume kinya bo utonya kwayene nikenda baeta na mbere ukumithia riitwa ria Mwathani o amwe. Turi ekuru kana twi mugongo jwa ekuru, itukwona kwina gap kiri mawini mwanya mwanya. Nontu akuru magita jamaingi ibakwaga kaanya ga kwija kwina na ukumithia Mwathani, na itubaromba ja kanisa, ndi minister na ekuru baria twi nabo ba wini, itukuromba akuru batu join kiri ndwimbo, nontu magita jamaingi jaria bethairwa be free, bethairwa bai na au motirine kana mantune jangi, indi twibaromba, mathaa jau bethairwa bai motirine mwanya mwanya, ibeje tukethairwa twina ngwataniro e kwina na mugongo jwa akuru kinya ju jukire o ja uria jwa ekuru jukirite. Jamaingi batu ja men tutingii kiri kwaya, indi Murungu witu kuromba atwongere men babaingi, tumbe gukumithia riitwa ria Murungu, nontu ti akuru aki mbua babati kwithirwa bari kwayene kana bari winine kana kanisene. Nandi, aria tukinyite, i Mwathani. Ni miario yaritue kaita karia kanisa iji ya Mboroga bakuruuracia album yoo ya ithatu ya wini. Twina kugwirua nontu bwa kwaya yetu ya MCK Mboroga ku launch their third album, iria ikuuga, "Ukiinuliwa, hakuna wa kusema no." Nandi tukeera Mwathani ibwega, the journey has not been so smooth, indi Mwathani natumbithitie na twakinya u tukinyitie. Kwaya ya a great blessing gi kanisa yetu ya Mboroga na ningi kinya circuit yetu ya Ntugi. Twina kugwirua gukunene nontu twijite gukungwira mathithio ja Mwathani na njira ya kurugura CD yetu ya ithatu. Itwarugurire ya mbere na ya ijiri, na ciakumithia Mwathani mono, na nandi twaigua tutikwenda utigiira o au, twauga twitaite na mbere tukarugure CD ingi ya ithatu. Riria twongana kwina kana kuthithia mantu jaja ja wini, ija turetaga amwe na tukethirwa twina ngwataniro imwe itambagia riitwa ria Mwathani. Kinya kanisa iu ingi na kanisa cionthe itukuciromba cikomba gwita CD, tukomba kuukiria rwimbo, tukethirwa twina ndwimbo cietu iria tukomba kwinaga, tutikainaga ndwimbo cia antu bangi kungi, tukainaga ndwimbo cietu. Kuu kiathone kii CEC wa miunda na ubangi a kauntine ya Meru Joy Karwitha nakinyite na ubagwata mbaru bunene. Untu bacoketie nkatho cia mwanya kiri we amwe na kuuria atongeria bau bangi kauntine ya Meru wita na mbere kugwata kwaya mbaru. Achore bakwa mwa First Lady twakinyia wa 103,000. Cia kwaya na ikombe bia bamami nabio i 120 something, kurirwe ni ikombe 120, lakini 120 something. CEC wetu Joy Karwitha twi nawe ntuku ya narua, nejite gutusupport nontu bwa wini bubu, na inkuromba kinya bangi bete na mbere na gusupport wini, nikenda bukomba gukira na bwite na mbere, na nikenda ntumiri ikomba gwita kuraja. Na itukuromba kinya atongeria batonyere batethie inya kwaya ila inya ciri nthi, nontu ngugi ya gwita CD, ngugi i cost intensive, ina igutumira mbeca inyingi, na jamaingi CD itiumbaga kwendwa nandi. Kwou nandi, i well wishers bejaga bagabutethia, bagabusupport nikenda bumba gwita CD. Nontu inya baumara nacio itiumbaga kwendwa jamaingi, ciendwa flash, na ti babaingi inya bombaga kugura. Nkiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto Mwende wa Laiboni nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na tute na mbere na nteto cietu, ndwaa na nkucania ni kujiria ati ati ka kanisa na Kabaine kana Kamwa ntere cia Tira, Ugoti na Athi, icio mbunge kia Igembe South, aria kukwirikana Kabaine kaa nika gotemanga antu baria kukaa mbeca untu nende butumite kukethira kuri na ndwaa ati ati ya baria bautana ana bo na njira ya kanisa na bangi na njira ya Kimiru. Mwandiki wetu wa nteto kuuma mirio ya Igembe, Mukiri Onkunja, no winacio. Iu ni ndwimbo cia Kabaine kana Kamwa, karia komba kwithira kaitite utana kana uturia nthaka iria itani, na buu ni untwire bwa Miru, na muno indi buti ntere cia Embe, na ikamwa komba kwithira kakingirwa kana kwinirwa ni nthaka iria nacio ituritwe niko, kana kuithwa kura antu ba Embe baua, na buu ni njira imwe ya kwethia mwiyi kwa muntu ntomurume. Indi kiri nkuro iji amwe na ndwimbo iji, mwanka thaa ii ni kwonekete ntere cia Ntira, Athi amwe na Ugoti kuumba kwithira kwina nkucanio ati ati a kanisa na kamwaka. Kiri uturia nthaka, ara indi antu bakuuga ati kamwaka ni kakatabarikite, nontu thaa ii ni kakawita gakiromba mbeca barabarene na ii ni aete biashara, amwe na bara baremwe ni kwona kamuthithu kakomba kwithira ketemanga antu barabarene, na indi yomba kwithira iri ndwaa ati ati a kanisa na kabaine ka. Kethira ni antu ba na kimiru kii kia kamuga gakaringa indi, yaani kabaine, ibeeja na heshima na antu ba kanisa. Antu ba kanisa nabo bae kabaine, yaani antu ba kabaine heshima, nontu ui, yaani Kimiru kwonthe, mbici Kenya yonthe, gutio Kimiru kiaura. Antu be kimila kio kiria batungataira, na kimila kii ukithiria imwe gukethira kwina inya muno. Si kutoka kitambo, na tuliikuta, na iko hapo, na kanisa nayo ilikuja. Because ilikuwa mbele ni kimila, lakini kanisa ikakuja, watu wakabadilika, sasa wakaingia wa kanisa. So ile iko ni watu wapee wengine heshima. Mtu kama anapita barabarani afanye kazi yake mzuri, asivunje sheria, asipige mtu mwingine, asiende, kama ni watu wa kanisa wafanye ibada zao za kanisa, watu wa kanisa. Kujifanya, mtu anajifanya Mungu wa wengine. Unaona pastor wanaabudu mtu fulani. Wanaambiwa uongo na wanasikia. Wanaambiwa chief alikuwa hapo wakati wa Kabaine na mimi sikuwangi hapo na hata assistant chief hakuwangi hapo. Na wanaambiwa mambo ya uongo na mtu na wanaamini mtu kuliko Mungu. Kwa hivyo ningeomba watu wajue Mungu na wamjue kwa ukweli. Kwa sababu ukienda kama watu wa kanisa zingine hapa, hawaendi hiyo kitu kabisa. Kama niko na sub-location mbili, moja ya Munju na hii ya Tira. Ukienda Munju huwezi pata kitu kama hicho, kwa sababu watu wanaabudu kwa ukweli. Lakini hao wengine wanajifanya, sijui wako namna gani. Umeelezwa vile watu wanajifanya hapa. Mtu anaonekana ni pastor mchana, lakini usiku si pastor. Kwa hivyo mtoto wake anafanya mambo yake ya pastor mchana, mtoto wake anatolewa kwa kanisa, alafu jioni bibi yake anampatia 1000 anamwambia ndio uchomwe na Kabaine, kwa sababu hiyo tunaita kuchoma ni kupitizwa, hiyo nini? Right. Right ya kupitizwa. Niuntu kinya Sibo wa nteere iji augite ati uu ni untwire bwa Meru na ni untwire bwatirimirwe ku ni kanisa, na indi kanisa amwe na Kabaine babati kwithira bakigwatanira na ukoloma na kwaraniria kenda kuuria ntaira ya mantu ya na kuthiria ndwaa. Tulikuwa tunatokeza Saturday, Monday ako kwa Kabaine. Sasa kwa Kabaine wakawa wengi sana. Mtu akichomwa, anaenda huko tena. Sasa iko na shida, lakini hata hivyo tunajitahidi, kwa sababu hata wengine wakichomwa wanaacha shule, ndio sababu tunaichukia, hakuna kitu kingine, ni shule tu. Na kitu ingine ile ningeomba sana ni watu wa kanisa. Juu hii kitu wanasema si wao waitaki, lakini tukiangalia sana tunaona hata wao wanasaidia juu wale watu wote wengine wanatoka na kanisa. Wengine wanaenda wanaingia kwa ile area ya Kabaine, wanaenda kufanyiwa hiyo kitu huko. Sasa ndio inakuwa sasa sisi, wao wenyewe wanasema hawaitaki, lakini watoto wao wanaingia kwa ile nini? Ile kitu ya kuenda kuingia kwa Kabaine. Tukasema kila watu wafanye kazi yao na wasiingilie watu wengine. Na ni vita tunaendelea. Watu waelimishwe ili wajue ya kwamba kutoka kwa mila, si utalazimisha watu kwa force kutoka kwa mila, juu hatutaweza. Ni kitu tuliikuta. Nkiripotera Meru TV kuuma Tera Ugoti, Igembe South, mbita Mukiri Onkonja. Na riboti ya Mukiri Onkonja ni itwikira katanta kiri nteto cietu. Nkatho cia mwanya kiri bara bonthe bobo ukinyanithia nteto cia Meru TV muthenya. Ethira wina kaita kathongi, mbitawa Teri Babu.